kusigulisa kusibanga isonto sibadalayo ngako isonto yolunto okubaba ukuthi sithandazela abantu njengoba ngabathandaza phela uNkulunkulu wasithumela thandazela abantu hayi kushumayela ukubanga nokuyikhukhumeza ukuthi ubani wenzani senza uNkulunkulu njengoba ngijulukile nje ngizwa abantu ngiyabathandazela hayi kubanga isonto ngile sizothandaza sonke ngenhliziyo inkosi yohlabelela lesithandazele thina sihlabele akabongo umdala wezinsuku indonsa kusedonsa imsebela ngokukhanya laphuma labakhanyiselo kade behlele kumnyameni nasebuswazini imndundundundu yeminyaka namhlanje sebephumile sebesekhanyeni uluvava lwenkunzi yakithi ekuphakameni luvava lomayekisa benonhliziyo zimashumishumi siboko somlilo sibaswa basezulile esijwini segoni namaphethelo wabebetheka njalo umlilo sawubona izizwe zakuvuma uze ubonwa yiHillbrow isodoma neGomora umzomkhulu nayo yaphuma yavuqa ngamadolo yathi siyayikhethi inkosi yasephakameni uNkulunkulu odliswayo abanye bedla inyama bebusa bevunya ngendololwane usuba kubayisele umhlakanhliziyo kumamanzi usuba shaya enkoswana kuzonda ikhohlwa nalo uphinde walibhekisa yona bayihubhela zelashoni la bathi asiyibambe lenyoni ngoba isencane liphupho kanti ababuzange elangeni babasashisa ndleke sikancede esinawane bethi bayibhaqile nobhakazana kanti kudala iphumile uncede wansonto ubhabhe wazohlala phezu kwentaba ezimbili kuqaqwa nentabazo koloyise noyise omkhulu bisahlangana nabo abadlake phambi kwami esifuna kongwane lenkosi yakongwane yathatha ngomcakulo yathi dimnandi ledindo inyoni kamakhala ikhale phezu kwamagquma nezintaba ikhalela izimvu zikayise ethi izimvu zikayise zidliwa ojakalasi nempheme sebekhuluphele sebemalunda mfulo ogcwale wenyuka wagcwala abavumbela abakhulu abafundisa iyetha amajazi umthwalo ububoshwe ukhanyi kwabakhulu abafundisi uthe uyawuthwala wamesinda wawulahlela kungema ubambe wayeka ungema wawulahlela kwinhlalisuthi inhlalisuthi yahlina yathi ungumthwalo onzima wekuphakama khula nkosi yokuphakama zishone phansi izitha zakho